أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah di tempat ini, di majelis ini, yang mana dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita, yang mana mudah-mudahan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita senantiasa ditambah keberkahan padanya. Berkah daripada umur kita, berkah daripada harta kita, berkah daripada waktu kita, yang mana mudah-mudahan kita pula senantiasa dari Allah taufik hidayah, senantiasa dikumpulkannya dalam kebaikan, dan mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesehatan, keafiatan serta umur yang panjang dalam taat kepadanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Rukun yang keempat, membaca Al-Fatihah. Jadi selagi akan datang kita membahas tentang rukun sembahyang yang keempat. Nah, pembahasannya membaca surah Al-Fatihah. Berarti kita sudah membicarakan 3 rukun. Yang pertama semalam niat sudah. Kemudian yang kedua adalah takbiratul ihram. Nah, kemudian semalam yang ketiga adalah tentang berdiri. Nah, yang keempat napa? Membaca Al-Fatihah. Jadi selagi akan datang kita membahas ada 13 rukun, 13 perkara yang wajib kita jaga di dalam sembahyang. Nah, rukun yang keempat membaca Al-Fatihah. Jadi membaca Al-Fatihah di sini adalah salah satu rukun qauli, atau ujar kita adalah salah satu yang wajib dibaca oleh muntung ketika sembahyang. Nah, kalau berarti yang pertama semalam nang wajib diantaranya rukun qauli dibaca di muntung adalah takbiratul ihram sudah. Nah, apalagi nang wajib dibaca dalam sembahyang surah Al-Fatihah. Selagi akan datang karena tahiyat akhir. Selagi akan datang salawat atas Nabi. Dan yang terakhir karena rukun qauli yang wajib dibaca adalah salam yang pertama. Nah, itu gambarannya adalah. Jadi kita harus paham, kita harus tahu ada yang wajib dibaca, ada yang wajib di hati, ada yang wajib dikerjakan. Nah, macam-macam itu. Nah, itu beda-beda. Nah, rukun keempat membaca Al-Fatihah. Nah, banyak di antara kelebihan surah Al-Fatihah karena bukan hanya perkara dalam sembahyang saja ini. Yalah, karena bahkan nama-namanya banyak. Ada disambat dengan Ummul Quran. Lah, maka bahasa kitanya napa? Mamanya Al-Quran ya. Siapa? Fatihah. Bahkan kata ulama, surah Al-Fatihah ini mempunyai kurang lebih 30 nama.
banyak ya inggih nang ujar ulama teh napa kasratul asma tadullu ala asyrafil musamma. Inggih orang sesuatu yang punya banyak nama itu membuktikan menunjukkan mulianya ya ampun nama. Kayak Nabi kita dalam dalail itu apa? Asma'u sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mi'atani wa wahidun. Mi'atani wa wahidun. Berapa tah? 201. Oh, itu ngaran Nabi kita tah. Lah ingin ngaran Nabi kita dalam dalail khairat nang hizib hari Senin awal. Itu ada Senin awal itu ada nang sallallahu alaihi wasallam sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nah, inggih berapa disebutkan oleh Sulaiman Al-Jazuri dalam Dalailul Khairat beliau ada 201. Nah, berarti kan nama Nabi itu banyak. Kenapa jadi banyak? Karena menunjukkan Nabi itu mulia. Nah, inggih karena tiap-tiap nang punya banyak namanya tanda mulia. Nah, itu adalah kayak Allah Taala ngarannya apa? Asmaul Husna berapa? 99. Banyak kali. Nah, inggih. Nah, kembali. Nah, makanya ada ngarannya apa di antaranya ujar ulama ada syafiyah ngarannya, ada kafiyah, ada fatihah aja. Kenapa dinamai syafiyah? Karena dinamakan sebagai ayat penyembuh. Nah, itu aja. Jadi dikatakan dengan syafiyah. Nah, banyak kadang-kadang orang ingin supaya apa menyembuhkan penyakit dan lain-lainnya, apa dibaca surah Al-Fatihah. Karena Fatihah itu namanya padahal nama yang lainnya syafiyah juga. Artinya nang menyembuhkan. Nah, itu. Bahkan diantaranya apa lagi kelebihannya Fatihah, Allah Subhanahu wa taala jadikan surah Al-Fatihah itu apa? Bukan hanya dalam Al-Qur'an. Bahkan kitab-kitab nang baharian nang tadahulu dari Al-Qur'an pun ada terus surah Al-Fatihah. Nang kayak di Injil, di Taurat, di Zabur itu ada terus Fatihah. Nah, lah hebatnya Fatihah. Nah, inggih. Nah, kita bahas tentang pembahasan Fatihahnya. Rukun yang keempat membaca Al-Fatihah. Wajib membaca Al-Fatihah pada tiap-tiap rakaat, baik salat sunat atau salat fardu, baik salat sendirian atau berjamaah, baik ia jadi imam atau makmum. Nah, ini kasih kita dalam. Nah, jadi membaca Fatihah itu hukumnya wajib apabila tiap-tiap rakaat. Nah, tiap-tiap rakaat itu pasti dibaca Fatihah. Membacanya bisa dengan bahafal, nah kayak kita biasa. Bisa dengan membacanya bairit boleh juga. Atau bisa dengan membacanya babuku melihat tulisannya sahajalah sah benar. Nah, kalau kuai misalnya lah amun bahafal inggih bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin ya lah inggih kan paraksamanya ar-rahmanirrahim itu langsung maliki yaumiddin hanya bismillah udah maliki yaumiddin langsung. Nah, berapa ayat nang talangkau ada alhamdulillah talangkau tah lah inggih. Kenapa garang? Karena amun bahafal kada mau pas misalnya inggih lalu apa aja bairit misalnya inggih mau pati kam tanyaring sedikit bacaannya supaya aku mau pati bisa. Atau misalnya ada tulisannya genal-genal misalnya kayak lawang di hendak saya melihat ini kena mana kawar pulang buat tulisan sama ya bohong jadi genal-genal tulisannya ya Allah supaya kau melihat pulang. Nah, inggih boleh lah boleh aja boleh lah inggih ada apa-apa. Nah, kemudian lagi apa salat sunatkah atau salat fardu sama hukumnya wajib di dalam sembahyang. Nah, kemudian baik salat sendirian atau berjamaah. Nah, baik ia jadi imam atau jadi makmum. Nah, cuma kalau berjamaah kalau selama imam membaca Fatihah kadangaran contohnya maghrib isya subuh kita makmum sunat mendengarkan. Nah, sunat mendengarkan semalam lah jangan karena bayi imam makruh hukumnya kayaknya
Lah imam membaca Fatihah, kita membaca Fatihah juga makruh hukumnya. Nah, kita disunahkan mendengarkan imam. Kecuali orang yang masbuk. Nah, maka Fatihahnya ditanggung oleh imamnya. Nah, ada pengecualian. Kalau kata-kata yang pertama Fatihah itu wajib dibaca saurangan kah, berjamaah kah, sunat kah sembahyangnya, wajib kah sembahyangnya, wajib dibaca tiap-tiap rakaat sekali. Kemudian bagi orang nang masbuk bang, nah masbuk ini secara umum lu ketinggalan. Inggih, tadudi itu halah. Imma tadudi dasar tadudi dari awal, imma tadudi sarakaat dan sebagainya. Masbuk juga ngarannya. Jadi masbuk itu dua pemahaman. Misalnya imam sudah membaca wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, berarti ayat habis dah. Hanya datangnya pada rakaat pertama itu masbuk juga ngarannya. Satu. Kemudian yang kedua dasar masbuk sarakaat, kayak biasa 2 rakaat tertinggalnya, ada nang 4 rakaat tertinggalnya. Jangan babulik, jangan. Ya le engge, kada ka wae. Nang ngaran rumah kaparakan nih nih. Nya masbuk tuh parak-parak aja nang jauh tuh sawat, tolaknya nang parak nih nyaman aja jar. Ya le engge. Jadi 2 langkah aja sampai ka langgar itu nah engge. Cuma bayar 2 langkah membuka lawang sandal di dapur, babulik pulang ke dapur itu nah. Nah lalu apa? Itu artinya masbuk juga. Sudah pemahaman masbuk dah lah. Lah jadi bisa nah pemahaman pertama, rakaat pertama juga nya cuma tadudi datang imam sudah ayat habis lebar membaca ayat hanya datangnya hanya Allahu Akbar masbuk juga ngarannya. Kemudian tinggal sarakaat 2 rakaatnya tanya masbuk juga itu ngarannya. Itu halah. Nah Nah, maka Fatihahnya ditanggung oleh imamnya. Nah, kan jar imam tadi sudah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Berarti imam ini rukuk lagi. Hingga ada kita ini hanya mengangkat takbir, hanya kita ini Allahu Akbar wa amma bi ni'mati rabbika imam sudah. Nah, kayak apa kita nih amun dibaca Fatihahnya kayaknya kada tuntung juga. Nah, jadi kada apa-apa seandainya jar imam Allahu Akbar rukuk. Kayak begitu nah hanya datang ti rukuk juga. Nah, kayak tale. Nah, itu nang dengarannya Fatihahnya ditanggung imam lah. Rukuk aja juga. Atau sawat saya membaca saparo aja. Kada usah ditung-tung makan. Kenapa garang? Karena kita nang pamulaan ini, pamulaan si makmum nih hendak bakait lalu imam, pamulaan itu dijaga. Imam nang rakaat pertama tadi imam masbuk nang kedua ketiga terserah itu pokoknya nang pamulaan hendak bakait lan imam dijaga rukuk beserta imam itu aja dijaga. Nang diperhatikan nang kita hendak berjamaah nih nang pamulaan bakait imam seorang mulai pamulaan bakaitnya imam seorang masbuk sarakaat sama 2 rakaat nang dijaga rukuk beserta imam. Yang gitu pamulaan mangait kan kita asa bakait aja bakait itu biar nang apa jaka bahasa tadudi nang berapa kada apa lagi nang rakaat kedua sudah rakaat kedua kita rakaat pertama sudah tadi bakait sudah rakaat kedua pulang tadudi sedikit nang imam sudah rokok ka seorang santai hanya misalnya membaca Fatihah kada apa lagi karena rakaat pertama sudah bakait. Nah, jadi pemahamannya kita cari nang bakaitnya dahulu. Nah, mangait imam supaya sah jamaahnya supaya dapat rakaatnya itu di pamulaan harus saruku lawan imam. Imam rukuk Allahu Akbar di imam rukuk kita gasak itu Allahu Akbar. Ayat kada tuntung marha ada tuntung. Misalnya zuhur asar nih karena ayat kada tuntung lagi jar marha ada apa asar rukun imam. Inggi jangan sampai kena imam itidal sami Allahu liman hamidah hanya rukuk seorang. Nah, itu kada sanggup. Itu kada bakait lagi rakaatnya. Nah, lah cuma tadi apabila nang pamulaan amun kedua rakaat kena ketiga rakaat keempat rakaat biar pianta dudik ada bapak imam sudah sujud seorang orang berdiri aja ada bapak lagi itu karena sudah bakait jadi yang dicari itu bakaitnya aja ya lah sudah bakait itu biar hanya berjalanan ada bapak lagi yang pun seorang juga sudah jalan ya lah sudah bakait bang sudah nah ya lah Nah, jadi itu yang dijaga. Jadi kadang-kadang yang kita perhatikan tuh nang pamulaan tuh kadang-kadang imam ruku pamulaan seorang awur
apakah imam itidal kaina hanya Rasulullah itu kada dapat rakaat itu inggih itu kan dapat rakaat lah, jangan amun nang sudah kedua, ketiga, keempat kada apa-apa ini nang pamulaan. Nah itu dijaga. Ini menentukan ayat. Inggih zuhur asar itu paling kada biasanya paling mulai ahakumut takasur tarik ke bawah ayatnya seorang wadduha ayatnya atau sabhiska zuhur asar nanya ta dudi panjang aturannya dihurangkan zuhur asar itu sadang haja ayatnya biasanya kan wailul likulli humajatil lumazah alam tarakai biasanya zuhur asar itu seorang sabihis wan hal atta han kayak bahan ada tadudi leh inggih jadi kita pemahamannya kembali. Jadi amun masbuk kita tadudi lah tadudi kan tadudi ima tadudi mangkat takbir pamulaan ima tadudi masbuk sebagainya aja kada tuntung Fatihah pian kada bapak aja ruku asar ruku lon imam beimbai biar satu mata rukunya Allahu Akbar ya imam ruku seorang Allahu Akbar tapi beda sami Allah sempat kada bapak lah nah yang dijaga benar kita supaya rakaatnya dapat amun kita kada umpatan rukuk imam tadi 4 rakaat salam kita berarti 3 rakaatan hanya itu kenapa kada dihitung tadi kita tinggal han kasah lah kada sah 3 rakaat zuhur nah lah jadi dijaga berjamaah lah nyaman aja yalah inggih kalau bang digas bener baca Fatihahnya supaya tak imbai rukunya jangan santai aja kan orang berilmu santai aja ini kada bismillahirrahmanirrahim kayak apa le inggih supaya apa aja supaya tak imbai imam rukunya seorang kada bujur aja santai aja bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahu akbar aja kita aja habis aja nyamannya bagus berilmu juga leh paham kita han leh nah cuma Fatihah boleh kada tuntung. Nah catatan ya. Napa pertama jangan membaca jangan membaca doa iftitah. Satu. Kalau bang misalnya mengangkat takbir saurangnya sudah tadudi. Saurang sudah tadudi sembahyang anu mengangkat takbirnya nih tadudi sudah pada imam. Masbuk sudah nih kata-katanya maka membaca doa iftitah. Nah, lah amun ta baca doa iftitah napa hukumnya wajib menentukan Fatihah. Nah, kada tuntung Fatihah aja imam rokok nanti was berarti rakaat tinggal hukumnya tuh enak. Nah, kada dihitung rakaatnya. Satu, jadi jangan dibaca Fatihah, jangan dibaca doa iftitah. Allahu Akbar kabiraunya jangan dibaca. Langsung aja Allahu Akbar makmum takbiratul ihram, langsung aja Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Lalu jangan imam Allahu Akbar aja. Biar kan tonton sudah. Nah, jadi jangan dibaca doa iftitah satu. Kemudian jangan dibaca ta'awuz, a'udzubillah jangan dibaca juga. Nah itu catatan adalah nah inggih jadi dua itu jangan dibaca sudah aja tahu tadudi salam basalam sudah talambat atau salam makan nah pulang inggih orang mah ada sudah ada ngelaku mandi lu jangan makan orang mah ada sudah salam makan mandi ha pulang jangan harus bawa mandian lagi itu talambat nah inggih nah kembalilah jadi itu masbuk ngarannya leh. Nah jadi amun masbuk ada ngarannya Fatihahnya ditanggung imam artinya Fatihahnya kada tuntung biar aja saparwannya biar aja imam ruku aja. Nah jadi dijaga gitu lah berjamaah jadi yang pamulaannya aja dijaga udah nang kadua tuh tadudi sedikit bahkan 3 rukun tadudi sembahyang nih 3 rukun nang panjang kita umpamanya imam ruku sudah seorang berdiri aja imam itidal berdiri aja lagi imam sujud yang pertama berdiri aja kada batal lagi jamaahnya dan rakaatnya masih dapat cuma sudah bakait tadi nang di awal tadi sudah pada bapak nah inggih mudahan paham lah nah inggih kada apa kita ini kan berjamaah bagus berjamaah disaingi dirajini cuma cara berjamaah dibagusi juga leh inggih cara berjamaah dibagusi imam tak tinggal tahiyat awal kada usah bahas awal salanggeran lah ini kan tahiyat awal juga mantangan peringatan lah inggih misalnya tah ya imam kada ingatnya ngaran imam kada apa kada dipikirkan langsung aja naik Allahu Akbar kada tahiyat awal mamumpang aja sami'na wa ata'na kada baca awalan juga aturan berjamaah tah imam kada ingat bakunut kayak apa mau nang ingat kada usah bakunut dia biar ingat nah nita cuma amun imam lebihan rakaat
Imam lebihan rakaat, zuhur 5 rakaat macam apa? Makmum nak ingat jangan ngompati. Ini kada aku ingat aja, cuma aku ngar ngompati imam kada bisa pulang atau berjamaah kan harus paham. Inggi imam ini tercabur nih. Inggi seorang nang ingat jangan tercabur karena 5 rakaat kada boleh. Aku jar ngalihun imam jar kawan bener jar. Nah makinnya jangan. Inggi jadi amun imam labihan perkara nang misalnya contoh rakaat, umpama contoh rakaat kan kada boleh nih. Kita nang ingat jangan. Amun salanggaran kada ingat aja ada Bapak. Jadi imam kada ingat, salanggaran kada ingat juga aja 5 rakaat, 6 rakaat pun kada Bapak. Apa aja asa 3 kali aja tahiyat aja. Kada ada sembahyang 3 kali tahiyat kada ada. Ya le ingge, kada Bapak cuma salanggaran. Nah kada Bapak, amunnya kita ingatan jangan umpatan. Karena ada jadi menanggur kayaknya nang lalakian menanggur tenang tahawas sedikit. Amun bibinian tuan kada boleh menanggur subhanallah kada boleh. Petapak tangan kayak ini aja. Amun hendak juga toh. Ingge amun lalakian ada karena tanggurannya subhanallah. Biar makmum lalakian ya. Imam ini harus tahu apa salahku, apa salah ibuku apa. Ya le ingge pasti ada kayak itu nah. Oh sekalinya aku bayar aku disirit menyirit boleh aja menyirit. Oh misalnya dudukan makmum nih, oh, berarti aku nih latihan ngarannya. Duduk kayak pulang. Kalau misalnya apa salahku makmum kada boleh jangan lah. Makin aja jangan. Jangan pangerasan jadi imam, jangan pangerasan. Ya lupa biar buhanmu aja berdudukan aku berdiri itu bang. Itu pangerasan ngarannya jangan. Lah Nah jadi kembali itu aturan berjamaah lah. Nah inggih kaca wali pian kada ingatan aja. Separuh ingatan jamaahnya, separuh kada ingatan. Nang ingatan jangan mengompati salam ya bedahulu. Nang imam nih naik 5 rakaat nih imam naik 5 rakaat. Makmum separuh nang ingatan jangan umpatan. Baca ya seorang salam. Nang kada ingatan pang umpat imam aja. Nah, inggih. Kada Bapak sah lah, sah barataan. Nah, cuma itu aleh. Nah, sah barataan jadinya nyoba ilmu, Bang. Nah, inggih. Kada nang cong bahasa barataan bahasa sembahyang jangan. Lah, inggih. Camuh dia. Barataan bahasaan saja jangan yang ada ilmu. Nyoba ilmu aja kayak itu Bang sudah. Kada ini sudah aja kita sudah hanya apanya pas saja di kita. Nah lain nang niat mufarakah tuh imam nang kada pas nang misalnya imam bacaan Fatihahnya salah ya leh inggih itu mufarakah kita lah inggih ada ini kita bujur aja sudah ya leh inggih imamnya biar aja sudah kita salam dahulu. Nah inggih nah sudahlah itu seandainya ada pendengar manusia lah, nah masih bisa aja lupa dan sebagainya. Cuma kita aturan berjamaah nang perlu dijaga. Nah kecuali orang yang masbuk tadi Fatihahnya kada usah dituntungakan dan seandainya kada usah membaca pun kada usah dibaca. Nah inggih. Jadi ada tadilah pengecualian Fatihah itu kada dibaca bagi orang nang masbuk, artinya kada sawat membaca Fatihah ditanggung oleh imam dengan syarat doa iftitah jangan dibaca, ta'awusnya auzubilahnya jangan dibaca. Nah apalagi nah tambahan nang boleh kada membaca Fatihah orang nang bujur kada bisa. Orang kada bisa. Apa alasannya hanya masuk Islam? Ah bujur orang hanya masuk Islam lah inggi kayak apa ini hanya masuk Islam tadi jam 12 tadi kan? Lalu sampai zuhur sembahyang lah wajibnya sembahyang wajib bakal bisanya sembahyang apa nang bisa kada bisa apa-apa kada usah Fatihahnya yang penting sembahyang wajib. Kalau bang aja ikam kada usah bajuhur dulu lah basar pun punya kada bisa semua kada usah aja dulu nah kada mau wajib langsung sembahyangnya. Cuma perkara wagawiannya kayaknya amun bisa alhamdulillah, mun belum bisa aja seadanya. Ya le, nya Fatihah kira-kira kan bisa nya lagi ya. Mahapal dulu inya. Ya le inggi amun garakan dia mungkin kau aja menuruti. Inggi turuti aku ajalah jatuhan gurunya. Inggi bacaannya Bang aja barang aja kada usah dibaca apa-apa gin. Nah misalnya Fatihah kada bisa, bolehlah diganti yang lain boleh. Misalnya tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah bolehlah boleh. Atau diganti lawan doa. Ini hafal misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah digantinya doa boleh. Seandainya tah lah inggih. Mun kada hafal lalu Bang nang hanya masuk Islam inggih aja kada apa-apa kada usah dibaca apa-apa. Nah
nah kayak itu aja lah. Itu boleh, itu pengecualian lah. Kalau pangkaina mahadangnya sembahyang bisa, Fatihah lancar, hafal bagus, sehari 2 hari amun bisa ini. Nah, lalu apa kewajibannya ketinggalakan, padahal langsung ada kewajiban kaina. Jadi bisa orang hanya masuk Islam aja Fatihahnya kada usah seadanya aja kah bisa. Atau apalagi Fatihahnya nang ada keringanan orang nang jauh daripada ulama. Nah, ya Islam cuma mulai lagi halus sampai ganal tinggalnya di hutan, tinggalnya di gunung manakah nang kada bisa belajar. Hendak belajar gurunya kada ada, hendak misalnya manolaki jauh jaraknya aja kayak sembahyang seadanya juga. Nah itu contoh. Nah inggih berarti jarang munnya kada bisa karena kada belajar bolehlah amun gurunya kada ada. Amunnya gurunya besapai besapa ya makanya banyak benar nang bisa Fatihah ini, nah nang bisa mengaji itu banyak benar, lalu kita kada bisa adalah keringanan dari Allah kada ada. Berarti kesalahannya bukan marga jauh jaraknya, kesalahan kita kada bisa membaca Fatihah bukan gurunya kada ada. Napa kesalahannya? Pangoler. Pangoler nah berarti. Nah, itu kenapa kada ada toleransinya. Tetap Fatihah kita dianggap kada sah kalau kada bagus, kalau nya kada bisa. Nah, gimana penting lah. Nah, inggih. Nah, jadi kembali itu diantara perkara Fatihah tadi. Nah, ada beberapa perkara. Nah, kemudian syarat-syarat membaca Al-Fatihah yang pertama tertib, artinya menurut susunan Al-Quran. Maka jangan dibulak-balikan akan ayat-ayat Fatihah. Nah, ini jadi basusun yang kayak ada sudah tuh Bang. Ini ambah bismillah, alhamdulillah, ambah alhamdulillah arrahmanirrahim, ambah itu maliki yaumiddin, ambah itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sampai habis waladhdallin. Basusun, jangan dibulak-balikan, jangan kadosa. Kemudian yang kedua mualat, artinya berturut-turut antara ayat-ayat Fatihah. Maka putus hukum mualat dengan sebab diam lebih satu kali bernapas atau membaca bacaan yang tidak berhubungan dengan salat seperti membaca ta'awuz ketika menguap atau membaca alhamdulillah ketika bersin. Maka wajib baca dari awal ayat Fatihah bila putus mualat. Yang kedua pulang syaratnya apa membaca Fatihah, bahwa jangan pagat, artinya jangan lawas jaraknya tamandak antara ayat-ayat Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sedang ayat anggaran sahinak aja mengambil kan. Nah inggih, karena lebih daripada satu kali bernapas maka dihukum makan putus. Inggih, alhamdulillahi rabbil alamin. Kan dua kali bernapas ulun nih. Nah ya lah inggihnya boleh lah, kada boleh lah inggih. Nah terkecuali karena batuk, ada masalah itu, wahin, menguap, ya Allah, ini macam-macam ya, kuap ya Allah, ini sembahyang. Nah ini cuma amunnya dibaca ketika menguap, a'udzubillah, boleh aja lah, boleh dengan niat zikir, lah boleh aja silahkan. Ini catatannya, waktu wahin baca alhamdulillah, ketika menguap baca a'udzubillah, niatnya zikir boleh. Amun kada niat zikir, niat doa aja batal. Nah, jadi kisah-kisah hendak menguap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bolehlah, cuma niat di hati zikir diandaklah, jangan doanya aja, jangan alhamdulillah, niat zikir. Nah, ini aja kada apa. Cuma ketika kita baca Fatihah menguap baca a'udzubillah, ulangi pulang Fatihahnya. Wahin baca alhamdulillah, ketika baca Fatihah nih ulangi pulang Fatihahnya dari awal. Kenapa? Tak putus Bang, oleh bacaan a'udzubillah, tak putus oleh bacaan apa? Alhamdulillah. Nah, jadi kena dua macam namutusakan, imma kalawasan bemandak,
Inggih, kita tadi perkara lain batukan lain lah. Nah inggih atau manguap cuma kada baca auzubillah itu kada apa-apa tarusan aja. Wahin cuma kada baca alhamdulillah tarusakan aja. Yalah itu perkara alam itu ngarannya tah. Yalah alam ngarannya kada disengaja amun yang barana tadi sengaja ngarannya bahinak itu disengaja ngarannya itu ulangi dari awal. Cuma amun yang manguap membaca auzubillah ulangi dari awal Fatihahnya. Inggih wahin baca alhamdulillah Fatihahnya ulangi dari awal. Nah kaita. Nah inggih. Jadi ulangi dari awal amunnya kita membaca tadi lah. Inggih. Amunnya kada bacaan menguapnya tarusakan saja. Lah amunnya wahinnya kita kada baca alhamdulillah tarusakan saja Fatihahnya. Nah macam tadi lah. Nah inggih. Cuma menguap lah, dikaina ada kalian akan datang pembatal sembahyang lah. Pembatal sembahyang diantaranya mengeluarkan suara 2 huruf cuma kadang beri paham batal, 1 huruf cuma beri paham batal. Aja nya cuma pemahamannya aku ada di rumah. Assalamualaikum. Inggih Pak RT soalnya anak raya pulang, anak hari raya. Oh, anak hari raya nih. Ya ini Pak RT pulang bunyi nih Pak RT nih. Assalamualaikum. Ada orangnya aja. Artinya aku ada. Itu nah soalnya mun kada besambat aku. Karena ditaliali Pak RT paraya pulang maka besapuluh di rumah nih. On kucing sarabanya itu hitungan 10-an gitu nah inggih. Palar pan kada 500.000 yang ala kada 1 juta tah. Nah inggih. Lalu jarnya sembahyang. Lalu A-nya kan sebutin huruf batal lah, batal kenapa memberi paham. Oh, JPRT ada orangnya berarti. Kan paham PRT-nya. Berarti batal eta. Nah inggih. Inggih. Iya nah kan kada sembahyangan tuh kalau PRT datang. Kawan IPRT belum puasa nih jangan tapi di enggih. Ajalah enggih. Apa tadi? Nah enggih itu membatalkan lagi jadi yang menguap tadi amun manguap. Nah enggih mun manguap jangan diulahi. Enggih. Arti diulah itu apa? Tambahan daripada bunyi manguap. Bunyi manguap itu ya Pak? Itu aja kali. Itu ngarannya tambah ngarannya wahin tuh. Itu janganlah ini. Wahin jangan itu ngarannya wahin ngarannya lah jangan ya bunyi seadanya aja lah jangan ditambahi. Nah kayaknya termasuk nang membatalkan sembahyang menambahi suara. Nah itu aja kayaknya akan datang lah. Nah jadi apa kembali jadi ada yang memutusakan bacaan Fatihah arti memutusakan wajib diulangi dari awal lawasan memandak membaca auzubillah ketika menguap membaca alhamdulillah ketika wahin wajib dari awal diulangi. Nah, gitu. Kalau membaca amin Bang atau ikut sujud sajadah bagi imamnya maka itu tidak memutuskan mualat karena itu berhubungan dengan sembahyang. Seandainya kita kada tuntung baca Fatihah, lagi nih inggih membaca amin misalnya. Nah, apakah kisahnya jadi amin badahulu ni pada imam leh? Inggih. Atau misalnya apa? Sujud sajadah, sujud tilawah nang macam subuh Jumat tadi. Hanya misalnya kita membaca Fatihah separuh, imam sudah sujud tilawah. Kayak apa kita sujud tilawah juga leh nang sujud badahulu nang itu langsung turun dah. Nah, ambah naik Bang ulangilah. Kada usah diulangi. Kada usah diulangi. Kenapa jadi kada usah diulangi? Karena alasan sujud tilawah, sujud sajadah itu termasuk gawian sembahyang. Karena memang itu syariat sembahyang apabila terbaca ayat sajadah sujud sunat, sujud kan berarti gawian sembahyang. Cuma kalau nang di atas tadi baca auzubillah kan ada gawian sembahyang eta. Nah makanya putus kalau sujud tilawah maka lawas gawiannya. Sujud Allahu Akbar sajadah wahjiyya lillahi khalaqan dan sebagainya. Hanya Allahu Akbar naik lawas boleh. Kayak Fatihah tadi nang saparuh tarusakan saja. Kenapa jadi kada putus? Karena gawian sembahyang. Nah itu aja alasannya. Nah, inggih. Seandainya sujud tilawah kita amal sujud tilawah nih. Tadudi datang.
Inggih bahasa kitanya imam sudah sujud tilawahan. Berdiri imam nih, kita hanya datang kayak apa kita tertinggal sarakat tah kada tertinggal sarakat itu karena masih rakaat pertama ngarannya itu. Cuma sujud nah tadi sunat pamulaan tadi itu pas padahal sabujurnya masih rakaat pertama kada masbuk tah. Nah kada lah. Bisa aja ya kalau ingin kita dudi datang kada tahu 4 sujud tilawah. Inggih jadi baya seorang datang imam sudah sujud tilawah kita bang kayak apa masbuk kah sarakat kada. Nah ini kada itu. Inggih masihnya itu lain rakaat lagi sama pamulaan itu lain rakaat itu lain. Namanya disambat rakaat ya nama madahakan tuh subuhnya aja. Lah yang dilanggar anu tuh maka 3 rakaat subuh jana di orang lain rakaat itu. Nah inggih. Nah sudah. Jadi ada nama memutuskan Fatihah adalah jadi jaga. Kemudian yang ketiga memelihara huruf-hurufnya, tasdid-tasdidnya dan makhrajnya. Nah inggih. Jadi kita pelihara, arti kita pelihara ini kita pelihara anggaran bujur. Inggih. Jadi kata-katanya kalau Fatihah itu mungkin bisa aja barataan. Cuma kalau memeliharanya kada tentu barataan. Nah, kayak itu kaleh. Inggih makanya kita belajar. Makanya kita belajar membujurakan Fatihah. Kalau belajar membaca Fatihah nyaman aja. Cuma bujur kadanya kada tahu. Nah, lalu kita katanya memelihara membujurakan Fatihah. Nah, penang dipelihara jasir huruf-hurufnya. Lah jangan sampai salah hurufnya. Lah inggih aturannya hak wang terbaca hak besar salah. Aturannya hamzah terbaca ain salah. Ain terbaca hamzah salah juga. Nah inggih aja pokoknya kalau kita contohkan sederhana misalnya ini kayak bismillah ada bismillahirrahmanirrahim ada hak puang itu contoh aja. Karena alhamdulillah ada pulang hak puangnya jangan terbaca alhamdulillah terbaca hak besar salah sembahyangnya kada sah. Aku kada tahu pang, aku kada belajar pang, maka ajar kita tadi. Amun kada belajar, marga gurunya kada ada, aja silahkan. Amun kada belajar, marga kulir aja, marga supanan aja udah tuha belajar, kada di maapakan. Itulah. Lawan siapa belajar lawan yang bisa. Itu kalau pulang nih. Nah, dia lawan kakawanan, lawan keluarga, lawan laki kah misalnya bisa lawan anak kah. Inggih misalnya tah. Yalah inggih lawan paguruan, namun ada sopanan lalakian gurunya cari nang bibinian. Nah, itu kaleh. Nah, pokoknya harus belajar. Jangan jadi alasan apakah alasan jauh cari nang parak. Kaanuman cari nang tuha, jangan tuha benar juga. Ya ingin membujurakan aja sidang ada kawal lagi itu tuh benar ngarannya lah jangan juga. Nah ini pokoknya belajar lah. Iyalah belajar pokoknya. Kamana jangan jadi alasan banyak benar. Lah ingin lawan siapa banyak benar. Nah iyalah ingin. Jadi hurufnya dijaga itu contoh atau jadi jangan sampai taparing ha tabaca ha besar, ain tabaca hamzah atau hamzah tabaca ain jangan lah jangan. Nah inggih. Tasdid-tasdidnya dijaga. Kenapa tasdid dijaga? Tasdid itu nang kayak halang. Tasdid ngarannya ujar orang Baharin apa? Sabdo. Nah, basabdo. Nah, inggih. Nah, itu ngarannya tasdid atau sabdo tadi itu wajib dijaga, jangan sampai kada tasabduakan. Hurufnya ada tasdidnya, ada sabdunya jangan kada terbaca. Kenapa garang? Karena tiap-tiap tasdid itu menampati sebuting huruf. Menampati sebuting huruf coba kita pacah. Misalnya Ar-Rahman, Ar-nya itu tasdid keleh. Ar-nya itu tasdid. Kita pacah nang kita bunyiakan dah kita tulis berarti hamzah mati ra dulu. Hanya ra hidup pulang saikong. Kayak itu tulisannya. Berarti 2 ra-nya jadinya. Jadi Ar-Rahman 2 ra-nya lah berarti. Kalau kita pacah nang kita sambat kita tulis. Inggih. Cuma mun ditulis kada bagus selalu jar ulama bahasa Arab jadi yang satu aja gitu ada kita tasdid. Nah, jadi Ar-Rahman tak. Padahal kalau dipacah ada hamzah, ada ra mati, ada ra hidup. Nah, dua ra-nya amun kada kita tasdidkan Ar-Rahman berarti ra-nya sebuting hilang. Salah sebuting huruf hilang Fatihah kada sah. Nah, makanya tasdid dijaga.
tasdid dijaga lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah hilang tasdidnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu contoh sederhana. Karena belajar ibadah mundam ini belajaran kada tuntung sehari. Jadi gambarannya aja pian lah. Nah inggih belajar. Nah tasdid-tasdidnya dijaga lah. Nah inggih. Kemudian dan makhraj-makhrajnya, sifat-sifatnya dijaga lah, sifat-sifatnya dijaga lah. Ada nang bahasa kitanya mandisir sifatnya, ada nang tebal, ada nang tipis, sifatnya itu dijaga. Walau dhalin kan tebal, jangan walad dalin, jangan. Nah, ihdinas siratal mustaqim, salah. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, contoh makhrajnya tadi jaga jabarataan lah. Inggih yang mana dengan kita menjaga tadi supaya Fatihah kita sah. Jangan sampai kena kategorinya Fatihahnya kada sah, mun kada sah Fatihah, kada sah sembahyangnya. Itu kayaknya nang beratnya tuh. Ini kalau kita maintingakan kalau memandang Fatihahnya aja mungkin inting aja kada bisa Fatihah sudah dah mati dikasih itu aja perkaranya. Padahal menjangkit ke mana-mana. Panjang kisahnya namun Fatihah nih kada bujur, panjang kisahnya. Fatihah kada bujur, kada sah Fatihah. Kada sah Fatihah, kada sah sembahyang. Kada sah sembahyang yang lain Pak iman ibadah ditolak juga kainahan. Panjang kisahnya. Lah inggih jadi belajar lah sakawa kita belajar lah. Nah inggih sakawa kita untung nang sudah belajar untung. Lah nah inggih untung nang sudah belajar. Cuma nang sudah bagus bacaannya, nang sudah belajar inggih bujur-bujur istiqamah mengamalkan. Jangan waktu belajarnya aja bagus, sudah sembahyangnya bismillahirrahmanirrahim. Nah itu ngarannya kada mengamalkan, ngarannya banyak nah macam itu. Inggi jangan. Jadi kayak apa belajar itu diamalkan bagaimana sembahyang. Inggi aku patuh laju, jangan laju lagi. Lah inggi santai aja. Lah inggi sabar aja. Insyaallah kalau sudah kita paham oh ini kesalahan kita kada wani lagi laju. Lah insyaallah. Sudah tolah. Nah, alhamdulillah sudah dapat inggi sanadnya ijazahnya ya lah inggi belajar sudah amalkan. Amalkan bagus-bagus kayak apa waktu belajar sudah itu pangan dibaca. Mun kada diamalkan pian tak boleh kayak asal ya pulang enak. Lah inggih kayak nang kada belajar, banget banget lagi pada kada belajar pulang akhirnya nah bakal diamalkan. Nah diamalkan nah iya. Nah inggih. Nah kemudian yang keempat mendengari akan dirinya saja akan bacaan Fatihah karena ia termasuk rukun qauli. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Barataan mudah-mudahan di Allah beri taufik hidayah kawa pada kita kawa mengamalkan segala ilmu yang ada dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma